Maitei horyvéva mbo'ehára ha che irũnguéra, mba'éichapa peneko'ẽmi? Che hína temimbo'e Sonia Elizabeth Villas Boa ha ko árape amoñe'ẽmíta ñandéve hína tembiapo ajapova'ekue. Ha ñepyrũrãite voi ha'éva hína omombe'uhai cuento León ha anguja rehegua. Peteĩ jey osẽ haitýgui peteĩ anguja ha ojejuhu peteĩ leõ tuichaitereíva ndive. Leõ ohechávo ichupe ho'useterei. Anína che'u leõ, ikatúnte peteĩ árape reikotevẽ cherehe. Leõ ombohovái. Mba'e che piko aikotevẽta nderehe, nemichĩeterei ningo. Leõ ohechávo mba'e michĩmi ipy'akangypaite ha opoi ichugui. Peteĩ ára, anguja ohendu ongyryry vaipaitéva. Upéva karai leõ, og̃uahẽvo oĩháme, ohecha leõ ñuhã ryepýpe. Che roguenohẽta upégui, he'i anguja. Nde nemichĩeterei nandepu'akamo'ãi. Anguja oñepyrũ oñamindu'u iñapytĩháre ha leõ isãso. Upe guive ha'ekuérantema angirũ ojoayhúva. Upe rire katu jaguereko ñe'ẽpoty ñande rekohápe g̃uarã. Che ajapo ñe'ẽpoty ha'éva che táva 3 de noviembre-pe g̃uarã. He'i péicha. Che táva porãite. Ahechávo che táva porãite 3 de noviembre, yvoty porãre ambojoja. Horyetéva ko che rekove, hi'ãnte chéve opavave og̃uahẽ ohechami che táva ijojaha'ỹva, mborayhúgui henyhẽva opavave tapichakuéra, omosãsóva ñande rekove che táva porãite. Ha katu jepiverõguáicha ombohorýva tesa renonde umi yva porãite tape yke rehe oĩva, guyramimi mante isarakíva oñembojáramo ohavi'u. Pejumíkena peg̃uahẽ che távape pehasakuévo, ikatuhag̃uáicha pehechami hetaite mba'e porã henyhẽva ipype, péva hína ha'e che táva porãite 3 de noviembre. Ha mbohapyhápe katu jaguereko ha'éva tembiasagua'uhai ha'éva novela. Mbykymi ajapova'ekue amoñe'ẽmíta avei ñandéve. Mborayhu añetegua. Mokõi tekove ojoayhu añetéva, ndaikatúiva avave omomirĩ imborayhu, ko'ãva hína ha'e Kola ha Koti. Ha'ekuéra ningo ojoayhu, ojoayhúgui heta mba'e ohasa ha peichaháguinte ndaje Koti hyeguasu sapy'a. Isy ha itúva oikuaa'ỹre. Hetaite ndaje ojere omombe'u hag̃ua isýpe pe oikóva. Ña Lili oikuaávo imemby kuña rembiapo omondo ichupe ipuéblope ani hag̃ua karai Tovi oikuaa mba'épa pe oikóva. Cháke karai Tovi oikuaáramo ipochyetereiva'erã. Ha péicha ohasa jasy ha Kola ndoikuaavéi Kotígui mba'eve asy. Upéramo ndaje oñemboja oporandu hese. Ña Lili otopáramo hese he'i chupe, Tereho, anítei nderecha karai. Kola katu he'i chupe, Upéva rehe voi añemboja hína ajúvo ña Lili. Añe'ẽsemi karai Tovi ndive. Aretéma ningo ndaikuaavéi che mborayhujáragui mba'eve. Ha péina ápe aju ajerure hag̃ua Koti rehe amendaségui hese. Aháta agueru Kotípe ha che ra'ýpe oiko hag̃ua chendive. Heta ndaje karai Tovi oñembotavy nome'ẽséigui itajýra peteĩmi, ha katu ndaikatuvéimai ojoko ijuajukuéra oĩtama rupi peteĩ mitã. Ha péicha opavave opyta vy'ápe oĩ rire Koti memby hendivekuéra. Péva ha'e che rembiapo ha. Péicha amoñe'ẽ penendive. Aguyje.